Black Santa mo. Black Santa. Ito po yung ano. Picturean mo na lang si Naya, di. Pink Santa namin. Yan, picture ka dali. Picture mo na. Ano, flashlight? Hindi, sa iPad. Wow, hindi nakita yung ilaw sa labas. Ganda dito, aircon. Lamig. Kaya look. Naya. Nandito. Oh. Kaya look, mami. Naya. Harap dun, harap sa mami. Tayo ka dyan na. Stand up ka na lang dito. Huwag, Santa. madumi yung ano niya, sapatos. Upo ka na ka, Santa, dali. Dali, ano ba? Upo ka dun. Oo. Lamig dito, Bia. Doon. Tagal pa matulog yan, madaling araw. Madaling araw pa tulog yan eh. Naya, harap ka, Naya. Si Naya. Oh. Tayo natin sa labas. Ay. Salamat po. Hirap nga yung Ayaw? lamig eh. Nakakantok dito pag dito sa loob. Lamig. Ganda guys. Ayan. Ang ganda guys. Ganda.